Te neli kachingki kachethanji mate nangkarju kangtung abangke lasonlo. Non kedamtang kono la Karbi Rongmari Arong Barim Chingrum Amei, labangso katalon along talon bom vangbomlo. Lapen non labangso kevangji time sitame laso arong abangke pathik ponlo, April 19 pusi pulo, si Karbi Rongmari Chingrum Amei, labangso Karbi Anglong Autonomous Council atum patirpi pon, keklem pon labangso Himanta Biswa Sarma aphan kepha pon. Pen ko-ansi labangso Karbi Rongmari adhormo, mate la Karbi akhei atum ko-ansi kepaphrang neli aphan kopisi kekengkam kejorlo labangso amei Himanta Biswa Sarma aphan ka-invite pon ke pusi laso aphan aphan. Kardom Karbi Anglong arat kadokave aphan neli thek-o puke kali. Sitame labangso Honghari Chingrum Amei pu aputhak le ilitum chethan dam pulo tangte lake council atum le kepangrum nangji. Jongsi ilitum Honghari, Karbi Honghari adhorom, nonke ove kimi atum chorkli chophi-o thekthe bomlo, adam chihut chikut thekthe bomlo. Lasi lahai kaprek kaprek ajutang ta ilitum ke kevir kosonsi nangmanbom. Pi apot ma pulo tangte non ove atum ke lo kacharli humpo, dhorom anat, jutang anat kepangkre. Neli ka pen aphrang ove atum pensi nangjumchet, nangjumchet, nangjumchetlo. Ahok lo tema neli ta non ta si chorkli pen bo ya ta thak ok ke Honghari he. La neli ahok alam chethanji. Voiphit sita neli hempi atum an ke lake arnam kethe. Mate kuru pi aro lo nelitum ta. Non neli po, amahang adoko ke ha hembang isi abe an ahem ha Koloma Kuthipi pen chenglok, Lumbajong Bethek kadokave la nelitum hembang isi an ke kuru pi alangsi ati binbomlo. Seta neli po sitame non ke amahang avedet pen akeng si akri chokri chokri pijo pon pon bom si non labangso jutang abang ke, laso dhorom abang ke non neli hem ta ringbom he. Seta neli non council asor aphan kejongdun kangtung mate kaningjedun kangtung lahelo. Honghari atum kachingrum amei ke council atum ke kepangrum nangji akenang ave pu neli kepudam he. Pe pangrum peme po lake vote kehang amei pachong dat. Ladak ke jongsi council mate BJP atum jongsi nangli vote kehangji aphan mei kebiji pulo tangte kaprek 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 issue kepilang. Seta non abang ke issue ave ongsi labangso Honghari aphan an chepangrum le. Hala ilitum a-Karbi atum ke pulang mati odi la tangka ronpo, arong arong tangka ron dampo, tangka pen baipo, nang ta Honghari pu amen pensi pangrum ya. Lasi therak mimi, sida mate. Lasi hala kedun atum ta, labangso Honghari Chingrum Amei along kedun atum ta kachini nangji lahelo. Karbi kechepavir amei puler irdet ta hinui. Nangli mathanoi politics ke kabuche aphan mati odi. Hemtun kabuche, longri kabuche, rongrup kabuche, non abang ke havar kabuche, pen akangtui nai do. Khei kabuche do, longrup che. Non ke Karbi akhei, dhorom nangpathe poma. Hala council ajakong kangborang, hala tong nangli kacherai poma. Jongsi Karbi akhei aphan pate Honghari adhorom aphan la-an kachinghon aning do pulo tangte council power vandet. Lapen Himanta aphan unut. Himanta aphan ora itum ladak methang a-council ajakong jihar jah hinan pura Kadokave Karbi aphan pangrumdet tha. Lake Honghari pupe, Christian pupe, aron kimi pupe, te aron kimi atum ke Karbi kali ma, Christian atum ke Karbi kali ma. Hala CM Tuliram Ronghang apurial Christian avedet ma? Ha? Te halaso Christian he ahem chepadon luna, a Christian atum aphan anke CM Tuliram Ronghang abang nangdunde nangtum Christian pina ke pu. Ningje hai ma la? Ningje he. Lasi lake hala non aphi-ong Karbi Anglong crisis onglo, alangphan aphi-ong kroi ma pe onglo. Apot non kopi a-issue pon pensi itum Karbi arat pangrumji. Halaso aphan matha dam pensi Honghari Chingrum Amei. Honghari Chingrum Amei pulo tangte Himanta Biswa Sarma aphan iposi bong otan. Ha, lake Honghari akereng ak he, Himanta Biswa Sarma ke, kerak rip he, Karbi rong asar atum aphan pa-otan oi. Neli chedondun. Karbi Recho do, Karbi Recho aphan pa-otan oi. La neli chedondun. Non la Manja along bethe tar sese sese Diphu along tar sese sese hadi. Neli hem la chetar lang neli. Seta non lason ke tar thap ra ke neli therak dun. Lake Karbi Anglong arat tame chini nangji. Ba chinilo, ningjedunde puchot. Jongsi alang longri kabocheji, longpat kabocheji, bole ladak council ajakong chevangji pulote, ilitum asar J.I. Kathar kaningje, kaningje kalilo, hala Sixth Schedule aron atengsi, halabangso kelang ateng pen, paragraph 20A pen ke, laso aron ateng pen, ot noi alangli. Alangli amat ako chuda sar da pulo ke. Nelitum a political party lake le chethanpongpo. Nangli jongsi paragraph 20 ateng pen